こんにちは皆さん、お元気ですか？ Hello, how are you? Today grammar video number 44 of JLPT N4. ないでおく、ないでおきます。This grammar form is always with 他動詞 transitive verb in ない form ない形ないでおく、ないでおきます。In very casual way, informal way, we can say ないどく。This means I avoid doing something deliberately for some reason, for some purpose. Purpose, objective, aim, intention, 目的、目的。And when we use this ないでおく, there's always this 目的。Reason, cause, 理由。So we need 理由 or there's always 理由 when we use ないでおく。In my previous grammar video number 41, 42, 43, we learned this ておきます。You see this part おきます。置くを置きます。This is the same. Only the difference is this is て form and here ない form. In the case of ておきます, I did something and this state still lasts. In the case of ない form, this one, it means I didn't do this thing or I'm not gonna do this and this state will continue. So in both cases, the meaning is the state. Now I want to show you some examples, then I think you understand much better. When you watch this video again the next time, I think then you understand better the explanation. This puzzle is not finished yet, so please don't put it away. It means please leave this like this. このパズルはまだ終わっていません。このパズルはまだ終わっていませんから片付けないでおく、片付けないでおいてください。片付けないでおいてください。このパズルはまだ終わっていませんから片付けないでおいてください。このパズルまだ終わってないから片付けないでおいて。Maybe now you don't understand what's the difference between ないでください and ないでおいてください。Actually, the meaning is quite similar and the translation in English might be the same, but a slight difference. When we say 片付けないでください, I'm just saying, please don't put it away. Please don't put it back or please don't tidy up. In the case of 片付けないでおいてください, maybe English translation is the same. Please don't put it away. But this means the long state. Please leave them without putting it away. So please leave them like this. As I have abdominal pain, I'm not gonna eat breakfast. I want you to use this grammar form, ないでおく. So maybe we can translate like this, just to understand much better. I'm gonna avoid eating breakfast for prevention because I don't wanna have more pain, stronger pain. No, so I'm not gonna have breakfast. お腹が痛いです。お腹が痛いですから、朝ごはんを食べないでおきます。お腹が痛いですから朝ごはんを食べないでおきます。お腹が痛いから朝ごはん食べないでおく。Many people translate お腹が痛いです like I have a stomachache. It's okay. But actually there's this word, it means stomach. So if I've got really stomachache, I would say 胃が痛いです。胃が痛いです。And お腹 this is lower. お腹 this is belly, tummy, or abdomen. お腹が痛いです。This part. When you have cramps, then you can also say お腹が痛いです。Because this part, abdomen, this is not stomach. So お腹が痛いです。Also for the period.
This evening, I'm going to all-you-can-eat buffet with my friends. So, I'm not gonna eat lunch. And it means I'm gonna avoid eating lunch because I'm gonna eat a lot in dinner time. All-you-can-eat restaurant, we say 食べ放題。食べ放題。all you can eat. Or バイキング。バイキング。And also we can say ビュッフェ。ビュッフェ。But we use 食べ放題 and バイキング the most. And all you can drink 飲み放題 from the verb 飲みます to drink. So drink as much as you want. 今晩友達と食べ放題に行きますをバイキングに行きますから昼ご飯は食べないでおきます。今晩友達と食べ放題に行きますから昼ご飯は食べないでおきます。今晩友達と食べ放題に行くから昼ご飯食べないでおく。As I wanna buy a new game, so I'm not gonna use bonus. Bonus, compensation, bonus, the same. And 使います to use. 新しいゲーム。新しいゲームを買いたい。新しいゲームを買いたいですから、ボーナスを使わないでおきます。新しいゲームを買いたいですから、ボーナスを使わないでおきます。新しいゲーム買いたいから、ボーナス使わないでおく。I bought a ring for my girlfriend, but I wanna give her a surprise, so I'm gonna tell anything now. I avoid to saying it now because of a purpose, and this purpose is to give her a big surprise. To get surprised, to be surprised. びっくりします。And you can use びっくり in ひらがな or in カタカナ。びっくりします。びっくりした。びっくりしました。I got surprised. To give someone surprise. びっくりさせます。Actually, this させます this is causative form in the grammar. And I didn't tell you yet this causative form. It's more advanced one. But anyway, here I'm gonna use it so you can just memorize. びっくりさせます to give someone surprise. In this case, I wanna give her surprise. びっくりさせたいです。彼女に指輪を買いましたが、びっくりさせたいです。びっくりさせたいですから、今、何も言わないでおきます。彼女に指輪を買いましたが、びっくりさせたいですから、何も言わないでおきます。彼女に指輪買ったけど、びっくりさせたいから、今何も言わないでおく。As I wanna go on a diet, so I'm not gonna buy snacks or I'm not gonna buy sweets. This is a prevention, not buying any sweets. ダイエットしたいですから、お菓子を買わないでおきます。ダイエットしたいですから、お菓子を買わないでおきます。ダイエットしたいから、お菓子買わないでおく。I'll be here right away, so please don't turn off the TV. At once, right away, immediately. すぐに。But also we can say またすぐに。It means また this is once again. Once again, right away. The verb to get back, return, 戻ります。The verb to turn off, 消します。
And if I say 消さないでください don't turn off. This is the action. Don't turn off. And when we say 消さないでおく消さないでおきます消さないでおいてください This means please keep this state of no turning off. So don't turn off. Anyway, don't turn off, but please keep this state. So 消さないでおいてください can mean please leave it on. またすぐに戻ります。またすぐに戻りますから、テレビを消さないでおいてください。またすぐに戻りますから、テレビを消さないでおいてください。またすぐ戻るから、テレビ消さないでおいて。Can I leave the windows open? In this translation, maybe you'll say like this. 窓を開けておく。窓を開けておいてもいいですか？窓を開けておいてもいいですか？窓開けておいていい？ Of course, this sentence is perfect and you are right. But now let's think, how can we say using ないでおく and the same meaning? 窓を閉めます。閉めないで。窓を閉めないでおいてもいいですか？窓を閉めないでおいてもいいですか？窓閉めないでおいていい？ It's really very difficult to explain the difference because the meaning is the same. Well, 閉めます it means to close. 閉めない don't close, not closing. 閉めないでおく I keep this state of no closing. Please do me a favor not telling this conversation to my father. 話 as a noun, the meaning is a tale or also a conversation. この話はお父さんには言わないでおいてください。この話はお父さんには言わないでおいてください。この話、お父さんには言わないでおいて。My daughter has been studying so long till very late at night yesterday. So let's not wake her up yet. The verb to wake someone up. 起こす someone を起こします。And 起こさないで起きます。It means I don't get her up. I don't wake her up. And this state continues. So it means let her sleep. 昨日、娘は夜遅くまでずっと勉強していましたから、まだ起こさないでおきましょう。昨日、娘は夜遅くまでずっと勉強していましたから、まだ起こさないでおきましょう。昨日、娘は夜遅くまで勉強してたから、まだ起こさないでおこう。Now a quiz time with 3 translations into Japanese, and I want to help you with some words. In this quiz, I want you to use always this grammar form, ないでおく. Because I understand sometimes you can use with ないでください or ておきます。But I want you to use here only this ないでおきます。Okay? 1番目。Please leave this package unopened. A package or a small parcel. 小包み。And ず here is つ and then the 立ちつ and then. If you wanna write this one in your computer or in the mobile telephone, then you must put DU, ABCDU. Then you can write this ず. The verb to open. 開ける
開けます。2番目。Please refrain from disclosing this information. This means don't open to the public this information. This is secret. Information 情報 to open, to publish, to release, to disclose, to go public 公開します。公開します。In the kanji meaning, こう this is public. Public and this kai is 開けます to open. Open to public. Please don't alter the plan or please don't change the plan for now. For now. 今のところ。今のところ。For now. Plan, project, program. 計画。計画。To change, to alter, to modify. 変更します。変更します。And also to reschedule. I hope you liked this video. And sometimes it's difficult to translate exactly. But the meaning, the nuance is to avoid doing something for some purpose. If this video was useful for you, please don't forget to give me a like. And if you can share my videos with your friends, you will help me a lot. And if you didn't subscribe my channel yet, please do it. And let's continue learning Japanese with me. いかがでしたか？今日はないでおくこの文法を勉強しました。時々他の言語に訳すときはとても難しいです。違う言い方が出てきてしまうからです。でもニュアンスとしてはここの置く、置きますは何かその状態を保つということですよね。で、ないではこれは何とかをしない。否定です。だからその何とかをしない状態を何かの目的のために保っておくということです。もしまだよくわからなかったなと思ったらもう一度見てみてください。きっともっとよくわかると思います。このビデオが良かったなと思ってくださったらぜひいいねボタンとチャンネル登録忘れないでお願いいたします。そして私のビデオをお友達に紹介してくださったら本当に助かります。ぜひお願いいたします。ではまた次のビデオでお会いできるのをとても楽しみにしています。絶対に見に来てくださいね。じゃあね、またね。